Ураҙа тотҡан саҡта тамаҡты һәм танауҙы сайҡаталармы? Һорауҙа аныҡ ҡына әйтелмәгән, һүҙ тәһәрәт тураһында бара микән, әллә ябай осраҡмы? Әгәр ябай осраҡ тураһында әйтһәгеҙ, ураҙа тотҡан ваҡытта теге үтә йыш Тамаҡты, танауҙы сайҡатмау яҡшыраҡ, сөнки барыбер йотоп ебәрә алаһығыҙ бит инде. Ҡайһы бер кешеләр бигерәк йыш теге э, ярты сәғәт һайын танауҙарын теге йыуалар, ауыҙҙарын. Был яҡшы түгел, ябай осраҡҡа килгәндә. Ә тәһәрәткә килгәндә, тәһәрәт алғанда ураҙала булһа ла, кеше танауын, ауыҙын таҙарта инде ул. Хәдистә әйтелгән, әсбигил вуду Вә халлил бәйнәл асабиа вә балигъ фил истиншак илля ән тәкүнә саимә. Ентекләп тәһәрәтеңде ал, бармаҡ араларыңды ышҡып йыу һәм яҡшылап танауыңды таҙарт. Истиншак тигән нәмә ул танау менән һыуҙы алып һемгереү тигән мәғәнә. Э, тик әгәр ураҙала булмаһаң тыйылган. Илля ан такуна саиман, илля мәгәр э, ураҙа тотмаһаң тигән һүҙ нимәне аңлата? Бында тәһәрәт алғанда, әгәр ураҙала булһаң, бит, э, танауыңды һәм ауыҙыңды йыума тигән мәғәнә түгел. Э, йыуыр кәрәк. Йыуыр кәрәк. Таҙартыр кәрәк танауҙы һәм ауыҙҙы сайҡатыр кәрәк. Ләкин теге үтә ныҡ Тырышып, һыуҙы йотоп ебәрмәҫкә тигән мәғәнәлә. Һаҡ булыр кәрәк. Ҡыҫҡаһы, әгәр кеше ураҙа тота икән, ул шулай уҡ ауыҙын сайҡай, танауын таҙарта, ләкин һаҡ булыр кәрәк. Э, шул мөһим нәмә, бер нәмәне лә йотоп ебәрмәҫкә, бер тамсы ла китеп барырға тейеш түгел. Шул. Ә, ләкин ябай осраҡта теге үтә еш ә, танауҙы таҙартып, ауыҙҙы сайҡап йөрөү, әлбиттә, яҡшы түгел.